Ffɣen lbabur, ẓran tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. Wigad i yettɛassan ur ksibeɣ lbabur, ẓran tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. Nɛac ur iban amek, nettkel kan ɣef usirem. Amdan amek ara iḥerrek ma yella yezder di lhemm? Nɛac ur iban amek, nettkel kan ɣef usirem. Amdan amek ara iḥerrek ma yella yezder di lhemm? Lecɣal-nneɣ d asellek, d lǧerḥ-nni ur nleḥḥem. Lecɣal-nneɣ d asellek, d lǧerḥ-nni ur nleḥḥem. A wigad i yettɛassan ur ksibeɣ lbabur, teẓram tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. Ur neṛwi ddunit yiwwas imi mazal irgazen. Kesben rrehba d tissas d tezdeg n wulawen. Ur neṛwi ddunit yiwwas imi mazal irgazen. Kesben rrehba d tissas d tezdeg n wulawen. Anef-as i lɛebd amessas ad iɛass kan s wallen. Anef-as i lɛebd amessas ad iɛass kan s wallen. A wigad i yettɛassan ur ksibeɣ lbabur, teẓram tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. Ttejra-nneɣ ad tt-nefres, ad s-nekkes akk ayen iquren. Taqburt tebɣa ad tesnuffes, ttxemmam-nneɣ iɛewjen. Ttejra-nneɣ ad tt-nefres, ad s-nekkes akk ayen iquren. Taqburt tebɣa ad tesnuffes, ttxemmam-nneɣ iɛewjen. D lawan kan ad nḥesses, ad iruḥ wayen izeglen. D lawan kan ad nḥesses, ad iruḥ wayen izeglen. A wigad i yettɛassan ur ksibeɣ lbabur, teẓram tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. A wigad i yettɛassan ur ksibeɣ lbabur, teẓram tamɛict imeɣban, d asegger kan di lewqam. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is. Akka d-teslam akka tura, d tizlit ḥlawet. D acu inebgi-nneɣ n wass-agi? D ilemẓi. D ilemẓi yessefraḥen. D acennay, d amedyaz. Inebgi-nneɣ n wass-agi, Qasi Sufyan. Azul fell-ak a Sufyan. Azul fell-am a Massa. Tanemmirt-im ɣef leɛraḍa-agi i d-tɛerḍeḍ ass-agi ɣer dagi. Tanemmirt ula d nekk imi tqebleḍ tinnubga-inu. Inebgi-nneɣ n wass-agi yusa-yaɣ-d seg Leṣnam neɣ seg At Yeɛla. Anda teqqareḍ a Sufyan? Deg tesnawit Slimani Sliman, deg Leṣnam. Di tesnawit n Slimani Sliman deg Leṣnam. Anwa aseggas i teqqareḍ a Sufyan? Aseggas wis sin di tesnawit. Aseggas wis sin di tesnawit. Am akka tettwalim, yeqqar deg useggas wis sin di tesnawit n Slimani Sliman deg Leṣnam. Yettḥeddid awal aqbayli, d amedyaz neɣ yessefraw yerna icennu. Aḥuddu, Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Sufyan. Tanemmirt-im a Mass. Tizlit ḥlawen s wazal-is, d imeslayen daɣen ikeččmen ɣer wul. Ad tent-id-nebdu yiwet yiwet a Sufyan, Qasi Sufyan, yak akka? Akka. Nekkini ssneɣ-k d amwanes n Tziri, d acu d teqsiṭ-ik akked Tziri a Sufyan? Taqsiṭ-iw d umwanes n Tziri, tura lḥala umedyaz. Yili yiwen amek yettwali tiziri, yili yiwen amek yettwali yiḍ, yili yiwen amek yettwali ass. Amwanes n Tziri, wunseɣ Tiziri deg wawal kan. Deg wawal. Deg wawal, ula wara iwansen Tiziri ma twens-ik-id nettat. Tiziri i yettwanasen amdan. Ah, Tiziri ara iwansen amdan. Keččini, kečč i yettwanasen Tiziri. Wunseɣ s wawal, ih. S wawal. S tmedyazt. Tmedyazt. Yettma tettɣimiḍ ar Tziri wakken ad tessefraweḍ neɣ ad d-tawiḍ isefra? Tiɣimit ad teqqimeḍ ar Tziri ad tessefruḍ, nettat ara k-d-yessiwlen ur teẓriḍ ara melmi. Nettat ara k-d-yessiwlen, ad tessefruḍ, ad ak-d-tefk tiktiwin sɣur-s i d-ttekken. Igerrez ma twalam akken nekcem di tfelsafit neɣ deg la philosophie. Tafelsafit akked liḥala umedyaz d win yessefrawen yesqerdic awal. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Sufyan. Teqqareḍ deg useggas wis sin, teqqarem tamaziɣt akka di tesnawit, yak? Neqqar di tesnawit ɣur Mass Akli. As-iniɣ tanemmirt-ik. Ad s-nceggeɛ azul syagi Mass Akli, azul d aḥmayan syagi. D acu-tt tmaziɣt ɣur-k a Sufyan? Tamaziɣt ma d tayemmat deg wawal, nettat i d aɣ-d-irebban. Aẓar yiwen ur ilaq ara ad yeǧǧ aẓar-is. Ad tḍefreḍ aẓar-ik, d tamaziɣt neɣ tamurt-nneɣ d tamaziɣt, ad neqqim kan d ilelliyen d imaziɣen. Tanemmirt a Sufyan. Ad d-nuɣal ɣer tmedyazt neɣ ɣer isefra. Allah ibarek, am akka ẓriɣ belli aṭas n isefra i tesɛiḍ. Tizlit-nni n Teglin, d kečč i ixedmen isefra-is, d keččini daɣen? Isefra d nekkini, la musique d nekkini. Donc aẓawan sɣur-k, awal sɣur-k. Kullec, ih. I Tiziri ur k-tɛawen ara? Tɛawen-iyi daɣ, tessawel-iyi-d ur ẓriɣ melmi. Tessawel-ak-d ur teẓriḍ melmi. Ad d-nuɣal ar isefra, ma ulac aɣilif a Sufyan. D acu irkelli d tam neɣ isental i ɣef d-tettawiḍ isefra-k? Nxeddem akk isefra, ttḥemmileɣ ad xulfeɣ tamedyazt di kra n leḥwayeǧ, ketbeɣ ɣef tidet, ɣef usirem i yelhan di ddunit-nneɣ, siwa netta i yelhan. S usirem i nettɛic ass-agi. Ah, bien sûr, d netta, ih. Ma ula netta, ula tidet. Ula tudert, ula tidet. Lekdeb, laman, laman i icebbḥen tudert-nneɣ. Mazal yettili laman, ama ɣer wid-nnek, ama ɣer wid n berra. Mazal irgazen, mazal tulawin. Mazal taqbaylit. Mazal taqbaylit. Ṭṭfen di teqbaylit-nsen. Asmi mazal tidet, mazal laman, mazal ad tedder teqbaylit. Ad ak-yeɛfu Rebbi, d awalen s wazal-nsen. Ḥemmleɣ mi ara waliɣ akka ilmeẓyen yecban wigi, neɣ wagi ssawalen taqbaylit, mazal asirem n teqbaylit ass n wazekka. Tayemmat, am akken neẓra, tayemmat nettat i d tigejdit n wexxam. Ad nessiweḍ ṛṛeḥma i tyemmatin irkel yemmuten, teɣzi n leɛmer d tezmert i tidak yeddren. D acu-tt di tazwara tyemmat ɣur-k, a Sufyan? Nniɣ-as deg usefru-iw, nniɣ-as d tala n tmussni. Tala n tmussni. Ad k-yeɛfu Rebbi, d awal s wazal-is. Ma ulac uɣilif, ad aɣ-d-tawiḍ asefru-agi ɣef tyemmat, ad t-id-tehduḍ i yemma-k, akked tyemmatin irkel sɣur-i, i tyemmatin irkel. Ɣas akken ur teẓra ɣef tyemmat ara d-xemmeɣ, atan ad as-tehdu i nettat. Srid i yemma-k, nekk ad t-hduɣ akk i tyemmatin n ddunit. Udem-im icuba tafat, deg ṭṭlam yid-i telliḍ. Tayri-m d ayen ur nettmettat, di rrbeḥ kan i yi-tenwiḍ. Acḥal tsebreḍ i nnehtat, asmi akken i yi-tettrebbiḍ. A nanna ɛzizen fell-i, tajmilt ad am-rreɣ. Tesɛiḍ-iyi-d d ilelli, deg irebbi-m kan ara idireɣ. Rfed aqerru-m deg igenni, seg-m aṭas ay lemdeɣ. Tnehhuḍ-iyi ɣef ccwal, tixer-ik i wayen n diri. Teslemdeḍ-iyi awal, ad feǧǧeǧeɣ am yitri. Acḥal tessneḍ i lecɣal, kemm i d tala n tmussni. Ssefraɣ acḥal fell-am, ɣas akka meẓẓiyeɣ, d iles-iw ay d lbenna-m, seg yiles-im ara selleɣ. Ugadeɣ ad tɣab ṣṣifa-m, yid-m kan i nnumeɣ. Ugadeɣ ad tɣab ṣṣifa-m, nekk yid-m kan i nnumeɣ. Tanemmirt-im a Mass. Ad ak-yeɛfu Rebbi, d awalen s wazal-nsen. I usmekti kan, At Yeɛla qqaren nanna i yemma. Asefru-agi ad t-tehduḍ i nanna-k neɣ i yemma-k. Voilà, nekk nniɣ-d ad t-hduɣ akk i tyemmatin s teɣzi leɛmur-nsent, tidak yemmuten, nessawaḍ-asent ṛṛeḥma. Syagi, d tayemmat i d tigejdit n uxxam. D netta akka, ncallah ad tt-yeḥrez Rebbi, ad tili ɣer tama-ik, wa twali rrbeḥ-ik ar zdat. Asefru wis sin, a Sufyan, ɣef wacu i t-id-tewwiḍ? Asefru, asentel n usefru, ketbeɣ-as azwel-is di taggara, azwel n usefru, semmaɣ-as azwel-is di taggara. D azwel, azwel-is di taggara. Azwel-is di taggara. Ɣur-k awal. Ferḥeɣ mi nemsefham, nekk yid-m a taɛzizt-iw, twunseḍ-iyi s ṣṣifa-m, yid-m ttafeɣ iman-iw, ur tettmettat leḥmala-m, d kemmi kan i d ṛṛuḥ-iw. Tettekkseḍ-iyi lxiq, mi ara qqimeɣ tqellqeɣ, ur ufiɣ ḥedd d arfiq, d kemm kan umi heddreɣ, tewɛer tegnit n ṭṭiq, d kemm i ḥemmleɣ ad sleɣ. Yeɛdel usefru yid-m, tizlatin ttlalent-d, tecbeḥ ula deg wudem, lexyuḍ ṣṣut xeddmen-d, asnitra ḥemmleɣ-kem, asefru fell-am iwzen-d, asnitra ḥemmleɣ-kem, asefru fell-am iwzen-d. D tajmilt i rriɣ i snitra. Tagi d taqsiṭ n tayri gar-ak akked snitra n yiman-ik. Tanemmirt, tettwanas-ik ula nettat? Tettwanas. Neɣ tettwanaseḍ? Tettwanas-iyi. Nettat i k-yettwanasen. Tettwanas-iyi. Tekkes-ak lxiq. Tekkes lxiq. Terriḍ-as lxiq. Ah, bien sûr. Tanemmirt. S wawal, s usefru. S usefru. Tanemmirt-ik ay uḥric. Am akken neẓra irkul ilmeẓyen-agi ǧǧuǧgen akk wulawen-nsen. Ulac ṭṭejra ur ihuzz waḍu. Bien sûr. Tezdeɣ-iten irkul tayri, ama d tayri n lwaldin neɣ tayri d ayen lɛali. D ayen iǧuǧǧgen, d tafsut di ddunit. D tafsut di ddunit. D acu-tt tayri ɣur-k, la ɣir d tafsut? Amek, d acu-tt tayri tayri ɣur-k? Imi d ilmeẓyen akk am akken nessen ttḥulfun aḥulfu-agi n tayri. Telha tayri. D ayen lɛali. D ayen lɛali mliḥ. Ma tessawaḍ ɣer leḥlal. Ma tessawaḍ ɣer leḥlal, tura win i tt-yebnan mačči f leḥlal, tura d ayen nniḍen, mačči d tayri. Tura ad nehḍer f tayri. Tayri, ira, tekka-d deg umyag ira, iḥemmel, iḥemmel, ih, tura nehḍer f tayri. Tayri lɛali. Ih, iban, xaṭer tayri n diri mačči d tayri. Mačči d tayri. Ak yeɛfu Rebbi, twalam amek i yessefray, aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Tayri, ilaq ad tili d ayen lɛali. Ma tewwi-d lexsara, tuɣal mačči d tayri. Swaswa. Alkan deg la classe i xedmeɣ zayed 4. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Awi-yaɣ-d ihi asefru-agi ɣef tayri. Leḥmala. Si twelleft tebɣa ad tenṭeq. Mi akken serseɣ tamuɣli, tecbeḥ acḥal i treqq, udem-is d udem n tayri, allen-is cbant lebraq, d tafat yernu deg igenni. Di ṣṣifa ahat tbeddel, ma d nekk ur yi-tɛerreq, ula ɣer taḍsa teshel, ifat izdeɣ-itt leḥdeq, di tayri-s ur nweḥḥel, sser deg wudem-is iɛelleq. Limer ad mlileɣ baba-s, ad s-ḥkuɣ acḥal d awal, selbeɣ f yelli-k yal ass, kecmeɣ axxam n ccwal, zgiɣ caxeɣ di nneḍra-s, d aggur mi ara d-ilal. D tanda imal wul-im kemm, ma ɣer-i neɣ ɣer wayeḍ, gar-aneɣ kemm i d leḥkem, i yiwen tasa tezzeḍ, i wul-im ad tesweḍ ssem, ma d kemm ur tettenzameḍ. Acu d-yeggran tura? Ṛṛay gar ifassen-im, tamara ur kem-terra ara, abrid yugi wul-im, ma tqebleḍ-iyi taggara, asefru ad yili f yisem-im. Ma tqebleḍ-iyi taggara, asefru ad yili f yisem-im. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak ay uḥric, d awalen s wazal-nsen. Acḥal ferḥeɣ mi ara waliɣ ilmeẓyen yecban Sufyan neɣ amwanes n Tziri. Ad k-id-steqsiɣ kan akka deg kra n lecɣal, Sufyan, s yisem-ik akka d anelmad d ilemẓi yessawalen taqbaylit, yettḥeddiden awal aqbayli, nniɣ-d ferḥeɣ mi ara waliɣ ilmeẓyen akkagi, yettuɣal-iyi-d usirem d akken taqbaylit mazal ad teǧǧuǧǧeg, mazal tafsut i teqbaylit. Anwa acennay iwumi tesmeḥsiseḍ seg Leqbayel? Lewnis Ayt Mengellat. Ḥemmleɣ tamedyazt-is aṭas. D aḥeddad n wawal. D aḥeddad n wawal n tmedyazt. Tugmeḍ-d ɣur-s? Ugmeɣ-d, ih. Ḥuzaɣ ula d aḥaz, yelha. Lwennas Meɛṭub, bien sûr. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ma nniɣ-d ḥemmleɣ-t, ur d-nniɣ ara. Ma tella nnig leḥmala di Dda Lwennas, nekk ad iliɣ yid-s. Yettma tebɣiḍ ad d-tiniḍ nnig n leḥmala? Nnig leḥmala i yella Dda Lwennas deg wulawen-nneɣ. Tḥemmleḍ leḥmala-s nnig leḥmala? Nnig leḥmala. Imi neɣ ḥemmleɣ-t kter. Ah, tura, yal yiwen s leḥmala-is. Yal yiwen s leḥmala-is. Nḥemmel-it irkul. Nḥemmel-it, d agerruj n teqbaylit. Yefka tarwiḥt-is fell-aneɣ. Fell-aneɣ. Axaṭer tura ma nɣucc-it, d nekkni diri. Nɣucc iman-nneɣ. Nɣucc iman-nneɣ, akken d-nniɣ. Voilà. Am yeɛfu Rebbi. Dda Lwennas, ulac ur d-iniɣ fell-as. Tanemmirt. Yetteqqed deg wawal, yetteqqed deg wawal, fell-as yeɛfu Rebbi, amkan-is di lǧennet, ncallah. Tanemmirt. D acu tessarameḍ ar zdat, a Sufyan, imi akka tcennuḍ, niɣ tettḥeddideḍ awal, d acu-t usirem-ik ass n wazekka, mi ara trebḥeḍ lbak, mi ara timɣureḍ, d acu-t usirem-inek? Ɣas akka cennuɣ nekkini, ḥemmleɣ tamedyazt. D tamedyazt i tḥemmleḍ? Ḥemmleɣ tamedyazt mliḥ, xaṭer d lḥaǧa, lukan ulac tamedyazt ur tettili ara, ur tettili ara uẓawan. Ur tettili ara tezlit, ma diri-tt tmedyazt, diri-tt tezlit. Tuɣal ar wawal. Tuɣal ar wawal, kullec yefna f wawal. Ncallah, balak d tizlatin ara d-nessufeɣ, ncallah ya Rebbi. Ur xdimeɣ ara programme tura, ur ẓriɣ ara. Sya ɣer lbak tura, tura d lbak yid-s. Yid-s, voilà. Mi frant lecɣal n lbak, ncallah sya ɣer zdat. Yal lḥaǧa d lweqt-is. Ah, mkul tafsut s tefsut-is. Ah, Sufyan, yella wi k-yettɛawanen akka, neɣ yella wi k-yessebɣasen, yettunkuraji-k, neɣ weḥd-k kan, tessefraweḍ, tettɣimiḍ, ay ad snemmaren-k lɣaci, ssebɣasen-k, neɣ tḥeṭṭreḍ akkagi timeɣriwin, neɣ yella wi k-d-yessawalen akka le 20 avril di lycée ma tesɛam akka tafsut imaziɣen, neɣ? Amezwaru, ad as-iniɣ tanemmirt-ik s waṭas, a ɛemmi Smaɛil, i d iyi-ixedmen la mandole-agi. Aniwa-t, d ɛemmi-k? D ɛemmi. I ixedmen la mandole-agi, ixdem-iyi-d tamezwarut, après, iɛawed ixdem-iyi-d, d netta i d aẓar. Sɣur-s i d-yebda kullec. Lukan ma limer mačči d netta, ula agiṭar ur kkateɣ wala. Ad as-iniɣ tanemmirt-ik s waṭas. Bien sûr, la famille. Yemma d baba, atmaten-iw. Ssebɣasen-k akka deg uxxam. Mliḥ. Mliḥ. Limer mačči d nitni. Ttaken-ak-d afud. D nitni d ṣṣeḥ. D afud, mačči ttaken-d afud. D afud s timmad-is. S timmad-is. Ṣḥab leṣnam, bien sûr, ttɛawanen-iyi mliḥ. Aṭas, déjà mi d-ruḥeɣ dagi, axir n iyi-d-iɛawnen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad t-yeɛni s umata, Leqbayel anda ma llan. Ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ wid-iw. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen s kra n win i yi-d-iɛawnen, aṭas i d-iɛawnen ɣas akken s wawal. Win ara d-iɛawnen s wawal, xir ma iɛawen s wayen nniḍen. Tura win akka i d-iɛawnen s wawal, alamma yelha. Tura ma ur yezmir ara i wayen nniḍen, d awal. D awal, awal icebbeḥ. Yessawal, yettnawal. Yettnawal, ad k-ijjuǧǧeg. Voilà. Ad k-issefraḥ. D awal i d ṣṣeḥ. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen s kra i ibedden yid-i ar ass-agi. Tanemmirt aṭas, aṭas. Di taggara, Sufyan, d acu-tt tiɣri i tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ akk i widak i ɣ-d-yettmuqulen tura? Neɣ awal tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ i yinelmaden yeqqaren yid-k, neɣ ayen i k-iceɣben akka tebɣiḍ ad t-id-tesɛeddiḍ, awal n taggara i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Tella yiwet n tikti kan, tura nekkni mačči ur nezmir ara. Yella win izemren, d lebɣi, lebɣi iɣleb tazmert. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, ma ur tebɣiḍ ara ur txeddmeḍ ara. Tura ma yella akken twalaḍ yemma-k, akken tḥemmleḍ yemma-k, yemma-k i d taqbaylit. Ttrebga i trebbaḍ si teqbaylit i d-tekka. Win ur, yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, laṣel-ik yezgel-ik, win tebɣiḍ yugi-k, mel-iyi-d wi k-ilan. Tma win, am yeɛfu lwaldin-im, ili kan deg wayla-ik, ma teffɣeḍ s ayla n medden, ur tneǧḥeḍ ara, ɣas akken ad tneǧḥeḍ, meɛna yecmet. Yecmet mliḥ. Ili-k d kečč i d kečč. Kečč i d kečč, ili kan s lqima-ik, d taqbaylit i d yemma-tneɣ, i d aɣ-d-irebban. D nettat kan i yellan. Limer llant aṭas balak. D ayen nesɛa d ayla-nneɣ, d ayen nesɛa d ayla, s anda tebɣa ma nruḥ, d aya. Tanemmirt aṭas, aṭas, wellah ar ferḥeɣ aṭas imi d-mlaleɣ amwanes-agi n Tiziri, twenseḍ-iyi ass-agi. Ad ak-yeɛfu Rebbi a Sufyan, tanemmirt aṭas, aṭas imi d-terriḍ tiɣri-nni ɣ-d-yusa-yaɣ-d si leṣnam. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.